menyenangkan hati Tuhan. Martanya mahita asini roha madihamu doho dame nasian debata amata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Oras madihita saluna dia mudonga saha porsiao adorang so taula akka ulota tamama hita abigi hatani debata somun renungan singkat di hita sadarion daga bisongon bohan ni partod diota. Imana tersurat di buku sada Kronika bidu 10 ayat 20. Uji hamu ma Jahoba barita hok kamu ma guarnai paboto hok kamu ma di tonga-tonga ni akka bangso akka pabahinanne. Bersyukurlah kepada Tuhan, panggillah namanya, perkenankanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa. Ido sahana dia mudonga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus songon judul nitrupu taon ima barita kamu ma kuasoni di bata perbuatan Tuhan. Sada panidangyo ni hapursiaon ni Raja David di panadon ni imana di bagasan nguluna nasohya di pasobbu debata. Mamuka siya na dipili di debata ibana sa ato ka pergumulan ng akahamawlong ng pamiliton na ibana. Alani gabi sada panidang yun ni ibana na marnida asa tapabotohon asa tapatakas na kaya ni dido ibana maima bersyukur tidak hanya lewat segala harus hanya persoalan makan. Bukan hanya persoalan minuman, bukan hanya persoalan sekedar sekolah, bukan hanya sekedar yaitu bisa kerja, bukan. Tapi yang kita lihat dari salah satu imana pinansaha ini, na taidasian si David, dia may imana kengani di debana tangan ni di bata, na sungguh luar biasa. Dan di pasok budi bata. Lalu sih juga bisa ada kesaksian di kita. Dihuaso nang dohonota. Dia menakringani di pabotohon jalan di tonga-tonga tado ima tapuji ma alani guarne karena kita tahu waso ni guarne na satu hita. Atau itu juga bisa ada mengocah hita. Di bagasan mulut tahun itu benar saya di gorahot tu hita puji ma Jakoba hidup benar sedih gorahot tu hita usaha udah kita mabiar jalan asana kita pun imanak dengan udah ya hita di bagasan lomos miroh dan nahurang gajang tangan di bata lama masuk hita dan nahurang tinggi si pareon di bata manangnya sholat taduk jujuta. Dan nasubui pakai di bata pibui dipakai di bata huasona lalu mabenaka obartu lo merhana dia kena tidak panai lalu mau bima tuita kena porse alai di sini berengot tanah kalingani di pengalaman nabi nasa ni si David dia mereka kebesaran Tuhan ini di bata dangan dong nabui mangut tapi dangan dong nabui madok nasujari molonung di bata nama dok Obartusido na naing tahanguluhon. Obartusido na naik ketahatahon. Asek tondohonot taruh di bagasan mulut tahun tangadong na solidongan di bata. Tidak ada Tuhan melepaskan kita, tetapi justru di sini kita di tangan-tangan dewata kita. Ditugu-tugu, diiring-iring. Ani kota puji jalai kota mandok mau lihat kita terus menerus di bagasan mulut tahun. Mamuka siya na dungo kita. Siapa mata satu naboy mangula bahkan di akka ulan nama ragami itulah satu bukti na tidak tangani di bata nama masuk kita. Nah di sita kadong saha porsiam nangima nuaing apa sah toka sadok tu pinopartanang tu dia portibion dia me
ku hahumio do wanso di bata na terus menerus diaka nama kapolce ibana. Amin. Mulia temadiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi. Amin.